Аполитика, аекономика, агәабзиара, аналитика, аиҿцәажәарақәа, акультура жәабжьқәа уҳәа. Ишәызҳархиоит аинтерес зҵоу, азҿлымҳара змоу атемақәа. Иара убас имҩаԥысыз ахҭысқәа анализ рзура, уи азы аекспертцәа радыԥхьалара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит бжьымшы рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи егьырҭ ицҳафыруа атемақәеи. Ҳџьынџьуаа рҭоурых ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра ҳдемографиа апроблемақәа рыхәҭак зыӡбо акәны иҟалар алшоит. Аха Аԥсны урҭ адаптациа ишԥахысуеи, иӷьацаны ршьапы иқәгылома, ирымоума уи аҩыза адгылара, уи атәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Ииз, иԥсыз, инхаз, астатистикатә рбагақәа иҳарҭо, насгьы урҭ ҳхы ишԥаҳархәо, ҳаԥсҭазаара ишԥаныԥшуа? Иахьа ишьақәырӷәӷәаны иҳамоу ахыԥхьаӡарақәа раҵкьыс аҭагылазаашьа акырӡа еиӷьуп, аексперт Кама Гогиаԥҳа лыҿцәажәара. Уажәы иааркьаҿны амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Аԥсны Жәлар Реизараҟны аиҳабыратә сааҭ аҳәаақәа ирҭагӡаны лаҵарамза 20 рзы ааԥхьара иҭан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Иара адепутатцәа рҿаԥхьа дықәгыло далацәажәеит ацәгьоурақәа рыԥырҟәҟәааразы имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Азин рымаӡамкәа анаркотикатә маҭәашьарқәа ауааԥсыра ирылазырҵәо рызҵаара ашҟа даниас, адепутатцәа азҵаауан аминистрреи аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзуреи реимадара зеиԥшроу, убасгьы атәым ҳәынҭқаррақәа ртәылауаа ареспубликахь раара азҵаара шрыӡбо. Анаҩс аминистр адепутатцәа ирзеиҭеиҳәеит Аԥсны амҩатранспорт машәырқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Далацәажәеит амҩадуқәа рҿы ишалху афото-видео ҟаҵага ахьықәдыргыло аҭыԥқәа. Хаз ҷыдала азҿлымҳара азыҟаҵан азин рымаӡамкәа абџьар ҵәахны измоуи иныҟәызгои рызҵаара. Амҳаџьырра иагаз лаҵарамза 21 рзы Аԥсны иргәаладыршәеит Кавказтәи аибашьра иалаӡыз. 19-тәи ашәышықәсазы зықьҩыла аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ааныжьны ицар акәхеит Ҭырқәтәылеи ааигәатәи мрагылара атәылақәеи рахь. Аԥсуа мҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа адунеи 40 аҳәынҭқарра инарзынаԥшуа инхоит. Зегь реиҳа аԥсуа диаспора рхыԥхьаӡара рацәоуп Ҭырқәтәыла. Аҭоурыхтә ӡыблара иақәыршәаз ргәалашәара амш ҳтәылаҿы еснагь иазгәарҭоит. Убас сынтәагьы аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакааит еиуеиԥшымыз агәаларшәаратә усмҩаԥгатәқәа. Ари амчыбжь азы аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа идҵала Аԥснытәи аделегациа Ҭырқәтәылатәи ареспублика иаҭааит. Уи аилазаараҿы иҟан аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа, ауаажәларратә палата ахаҭарнак Давид Ԥлиа, Гәдоуҭа араион ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба, Очамчыра араион ахаҭарнак, аполитикатә партиа «Аԥсны Акзаара» Очамчыратәи аҟәша ахантәаҩы Вахтанг Кәарацхелиа. Аԥсуа делегациа ахаҭарнакцәа рхы рыладырхәеит ахҵәара иақәшәаз ҳауаажәлар ргәалашәара иазкны Кефкен еиҿкааз аусҭагӡатә. Иара убас имҩаԥысит Сҭампыл иҟоу Аԥсуа Федерациа ахаҭарнакцәеи уаҟа еиҿкаау абыргцәа рхеилак алахәцәеи Аԥснытәи аделегациеи реиԥылара. Аԥсны Ахада дидикылеит Чечентәыла анаукақәа ракадемиа аиҳабы Џьамбулаҭ Умаров лаҵарамза 21 рзы. Иазгәеиҭеит Аԥсни Чечентәылеи русеицура ахырхарҭа рацәа шамоу. Ари аиԥылараҿы Аслан Бжьаниа иҳәеит Чечентәыла Ахада Рамзан Кадыров Аԥсныҟа ааԥхьара шиҭо. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра адипломатиатә академиа ҩыџьа астудентцәа арельсқәа ирықәҳаз ахаҵа деиқәдырхеит. Лаҵарамза 22 рзы Москва ақалақь Аиааира амузеи «Ахьӡ-аԥша» азал аҿы имҩаԥысит 11-тәи Урыстәыла зегьтәи ауаажәлар аҳәынҭқарратә аԥшьгара «Ишу агәы» алауреатцәа ранашьамҭаратә церемониа. Адипломқәеи адырга ҷыдақәеи рыҭан 20-ҩык афырхаҵара аазырԥшыз аҿар, урҭ рхыԥхьаӡараҿы ҳџьынџьуаҩ Лука Шаматаа. Иҩыза ҷкәын Аскар Исмагилови иареи адәыӷба иаҵаҳаз ауаҩы деиқәдырхеит. Ари аҩыза аҭагылазаашьаҿы уазхәыцӡом, уара уԥсҭазаарагьы ашәарҭара ишҭагылоу. Ҩныҵҟала адырра ааиуеит ацхыраара шыҟаҵатәу, иҳәеит Лука Шаматаа ианиҿцәажәоз. Лаҵарамза 22 рзы Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Аҵарадырра аминистрра арбагақәа рыла ари ашықәсазы 1100-ҩык аушьҭымҭа цәыҟоуп. Урҭ рахьтә 12-ҩык медалла иалгоит. Ажәбатәи иара убас 11-тәи аклассқәа рзы аҵыхәтәантәи аԥышәарақәа мҩаԥгахоит рашәарамза 20 рзы. Анаҩс иазгәаҭоуп ақалақьтәи араионтәи балқәа. Аҭаацәа адырра ҟарҵоит Урыстәыла имҩаԥнаго иҷыдоу аратә операциаҿы адҵа анагӡараан дышҭахаз хатәгәаԥхарала Донбасс еибашьуаз ҳџьынџьуаҩ Дмитри Базба. Иԥсыбаҩ иԥсадгьыл ахь аагара алыршан, Дмитри Базба анышә дамардеит иқыҭа гәакьа Аацы. Адемографиа апроблемақәа ҳанрылацәажәо, урҭ хәҭакахьала изыӡбо ҳәа аекспертцәа ирыԥхьаӡоит аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа рҭоурых ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аӡәырҩы Аԥсныҟа нхара ҳәа иааит. Аха ус шакәугьы, ара адаптациа ахысра зцәыуадаҩхазгьы маҷҩым. Урҭ рхыԥхьаӡара ҳаигәырӷьартә, ҳмилаҭ рхыԥхьаӡара ианыԥшыртә еиԥш иҟам. Рыԥсҭазаара зегьы шьаҭанкыла аԥсахра згәаӷьыз реиԥш, арҭ аиҭакрақәа ззышьҭымхыз ҟалеит. Изыхҟьазеи уи, иҭаҳҵаахьоума? Ҳарԥылама ишаԥсыуаау, рыԥсадгьыл ахь ишааз рнырратә еиԥш? Шәахәаԥш ҳанҵамҭа ҷыда. 19-тәи ашәышықәсазы Кавказтәи ажәларқәа зықьҩыла рыԥсадгьыли рхәышҭаарақәеи ирҟәыганы ихырҵәан. Усҟан Кавказ иҟалаз атрагедиа иахьа уажәраанӡагьы ашьҭа аанхеит. Ажәлар маҷқәа, еиҳараӡакгьы аԥсуаа ҳзыҳәаны, атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоу аԥсуаа, ҳџьынџьуаа рырхынҳәра ихадоу зҵаараны иаанхоит. Ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкы хадақәа ируакуп аҳәаанырцә иҟоу аԥсуа-абаза диаспора реимадара арӷәӷәара, Аԥсны анҭыҵ инхо аԥсуаа рыԥсадгьыл ахь рхьарԥшра, арахь рыргьежьра. Аимадаразы ицҳаны ирыбжьоуп уҳәар алшоит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Зҭоурых ԥсадгьыл ахь игьежьуа ҳџьынџьуаа раԥхьа иргыланы иахьымҩахыҵуа рахьоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәамзаргьы Аԥсныҟа анхара ҳәа иаауа аҿаргьы уԥылоит. Урҭ дыруаӡәкуп Емре Абаза. Иара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара иҵоит. Учёба нравится вообще, но чуть сложно. На физмат я первый курс. Год назад тоже закончилась подготовительном факультет. Да, тут же, да? 2 года как ты здесь, да? 2 года почти. Я сюда как приехал, знаете, просто в Инстаграме одна фотка я видел. И мне написал, мне номер и лайк, линк скинули. Там Инал Хутаба номер был. С ним я разговаривал, он мне рассказал всё. Мне звонил, рассказал всё нормально, правильно рассказал. Потом с родителями я разговаривал. Они тоже ничего не сказали. Сказали просто, что если хочешь, приезжай. Просто вот это сказали. С дядей я сказал, разговаривал. Он 30 лет, когда во время войны здесь был. С ним тоже я разговаривал. Он тоже плохого ничего не сказал. После этого я сюда приехал через Россию, через Сочи. Емре аҳәынҭқарратә университет иатәу азеиԥш нхарҭаҿы даанкылоит. Хымԥада, азҵаара ҳазцәырҵит урыс бызшәала дахьцәажәоз азы. Иара излаиҳәаз ала, араҟа зегь злацәажәо иароуп, насгьы аҵараҟны иароуп хархәагас иҟоу. Аха агәра ҳиргеит аԥсуа бызшәа аҵара дшаҿу ала. Ҳаниацәажәоз иубартә иҟан аԥсуа бызшәала иаҳҳәоз зегьы шеиликаауаз. Ҭыԥла Каисери ақалақь аҟны дынхон Емре, имоуп ҩыџьа аишьцәеи еиҳәшьаки. Иажәақәа рыла, иара Аԥсныҟа данаа ашьҭахь даргьы агәаҳәара роуит рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҭаара. Иара иакәзар, иаԥхьаҟа иҭахуп Аԥсны даанхарц. На будущее я вообще здесь хочу жить. После учёбы работать хочу где-нибудь, это не важно. Ну, вообще здесь хочу. Местные друзья у меня есть. Они очень добрые, очень хорошие человеки. Мне тоже помогают. Сам тоже скажут, когда помощь надо, нам скажи, говорят всегда. Они хорошие местные абхазы вообще. Они как волки. Иҳәатәуп аҵак ду шрымоу аҿар ирыдҳәалоу аус нагӡатәқәа. Уи ахырхарҭала инагӡан имаҷымкәа апроектқәа, аха иахәҭоу алҵшәа аиуразы еиԥҟьарада аус рыдулатәуп дара. Атәылауаҩратә ҟәша аспециалист хада Сариа Ҳашыг-ԥҳа лажәақәа рыла, арахь иаауа аҿари дареи аимадара рыбжьоуп. Избарҭоуп аҿар рыҩныҵаҟа даара агәаҳәара ду шрымоу рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ахынҳәра, дара рыԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабара убасҟак дара, ишԥашәасҳәари, даҽакала иаадырԥшуеит, сара зны-зынла иџьасшьоит. Уажәы астудентцәа ҳрылацәажәозар, имаҷыҩӡам астудентцәа арахь иааны, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭалаз, ара аԥсуа бызшәа, аурыс бызшәа, нас аҵара азыҳәан еиуеиԥшым, иаҳҳәап, акурсқәа рахь аныҟәара иалагеит. Урҭ рхыԥхьаӡарагьы быжьҩык рҟынӡа инаӡозар акәхап уажә иахьатәи аамҭа азыҳәан, аха иҟоуп иара убасгьы анаҩстәи ашықәсқәа рзыҳәан арахь иаарц зҭаху. Ҳара ҳганахьала иҳалшола зегьы ацхыраара раҳҭоит, еиуеиԥшым акурсқәа рзаҳаԥшаауеит, иҟаҳҵоит, уи аԥсуа бызшәоума раԥхьаӡа инаргыланы. Дара абызшәа аганахьалагьы, иаша азыҳәан, дара аҿар рыҩныҵҟа хәыҷык ихьысҳаны иҟазар, уи нас иара аамҭатәгьы ҟанаҵозар ҟалап, аха иахьа уажәраанӡа иара ҳбызшәа еиқәырханы атәым жәҩан аҵаҟа иахьааргаз, уи даараӡа иџьоушьаратәы иҟоуп. Арахь ианаалак ҳаргьы излаҳалшо ала ацхыраара раҳҭоит, уажә арахь иааит ҳәа рымацарагьы иаанҳажьӡом, иҟалалоит хәылбыҽхала ҳанеиқәшәо, егьырҭ астудентцәа ара, нас аԥсуаа иҟоу дара еибаҳардыруеит, ҳаибабалоит, абас аамҭагьы ибзианы иаҳхаҳгоит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакаауа апроектқәа зегьы хықәкыс ирымоу акоуп, аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рыргьежьра. Егьа ус акәзаргьы, иҳазҳәом иахьатәи аамҭазы рхыԥхьаӡара рацәоуп ҳәа арахь нхара ҳәа иааз. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы инеиҿкааз аамҭақәа инаркны иахьа уажәраанӡа зеиԥшла ҳалацәажәозар, 10 000 инареиҳаны ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь, нас иааит, иаҭааит, ара ҳара нас ҳсиаҿы иарбоуп. Уажәы хыԥхьаӡарала нас атәылақәа ртәы ҳалацәажәозар, еиҳараӡак уи Ҭырқәтәыла даараӡа ирацәаҩны ҳџьынџьуаа уа иқәынхоит. Ҭырқәтәыла, Иорданиа, Шьымтәыла, иара убасгьы Ливан имаҷымкәа ҳџьынџьуаа ыҟоуп. Уҳәа иара убасгьы еиуеиԥшым Нхыҵ Кавказ, егьырҭ атәылақәа рҟынтәигьы адунеи иахьынӡанаӡааӡо аԥсуа дахьықәынхо ҳәа дгьыл ыҟамзар ҟалап. Абас 10 000 инареиҳаны нас Аԥсныҟа иаахьеит. Уажәы иаанхаз ара анхара ҳәа ҳалацәажәозар, 4200 рҟынӡа нас ара анхара иаангылеит, иҟоуп аҭаацәарақәа ара иаԥызҵаз, иҟоуп дара рҭаацәарақәа рыманы арахь иааз. Аԥсныҟа анхара ҳәа игьежьуа ҳџьынџьуаа ҩныла реиқәыршәара аҳәынҭқарратә программаны ишьақәыргылоуп. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аилак Аконституциатә закәан инақәыршәаны еиҿнакаахьеит еиуеиԥшым апроектқәа. Уи иабзоураны имаҷымкәа аҭаацәарақәа ироуеит анхарҭа ҭыԥқәа. Зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа рзыҳәан ауадақәа, ауада рацәа змоу ауаҭахқәа ргылара иаҿуп, иҟоуп иара убасгьы имаҷымкәа аҭаацәарақәа изауз ауадақәа. Уи 4000 инареиҳаны иҟоуп, ус иаҳҳәар ҳалшоит. Иара иахьатәи аамҭазыгьы иара Гәылрыԥшь араион Маҷара аҳаблаҟныгьы аргыларақәа ацара иаҿуп. Уи аргыларақәа анхыркәшалак ашьҭахь 40 ҭаацәа иаразнак ирыҭахоит ауадақәа. Иҟоуп, иара убасгьы араан иқәгылоуп 370 сымҩашьозар инарзынаԥшуа аҭаацәара, нас иазыԥшуп ауадақәа рыҭара азыҳәаны. Абас ҳаргьы иҳалшо хәыҷала ацхыраара раҳҭоит, нас анхарҭада иаанҳажьӡом. Иара убасгьы уи анаҩсангьы қьырала нас ахә ашәара ҳаҿы ҳара ҳрыцхраауеит. Иҟоуп уи Аҟәа ақалақь аҿы инхо, иара убасгьы Гаграгьы инхо дыҟоуп. Имаҷӡам арепатриантцәа зҭаацәа зманы, нас ақыҭақәа рҿгьы ицақәо, нас усгьы ақыҭа алхноума, уа дара анхара иалагоит. Издыруада, раԥхьаӡа акәны арахь зшьаҿа ихызго уаҵәы рыԥсадгьыл Аԥсныҟа анхара ҳәа ииасыр, уи уаҵәтәи аԥеиԥш иахәҭакны иҟалар. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Михаил Братухин, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Адемографиа аусҭкылара, ауааԥсыра рыԥсҭазаара аҩаӡара, ахәқәа, иара убас ҳтәыла егьырҭ асоциал-демографиатә рбагақәа аус рыдызуло акәны иҟоуп аҳәынҭқарратә хыԥхьаӡара ихшьааларҭатә аилак. Уи аусура иалҵшәахоит иахьа ҳаԥсҭазаара аган рацәала ахәшьара азҭо ишьақәырӷәӷәо аинформациала ҳаиқәыршәара. Иахьа ҳхыдҵақәа ирхадараны иҟазароуп ҳмилаҭ, аԥсуа милаҭ аиқәырхара. Уи ҳтәылаҿы хадара зуа етносны ишыҟаз еиԥш инхароуп. Убри аҟнытә адемографиатә рбагақәа рахь аинтерес дууп. Иҟоума иахьа ицәырҳамгар еиӷьу ацифрақәа? Ахыԥхьаӡара еихшьааларҭатә аилак ахантәаҩы Кама Гогиаԥҳа лажәақәа рыла, аҭагылазаашьа акырӡа еиӷьуп иҳамоу ахыԥхьаӡарақәа раҵкьыс. Ҳахәаԥшып аиҿцәажәара. Иахьа астатистикатә рбагақәа ҳрылацәажәар ҳҭахын, абри 2011 шықәса раахыс ауааԥсыра шәҟәы рҭаҩра мҩаԥгамызт, уи атәы изныкымкәа ишәҳәахьеит шәара шәықәгыларақәа рҿы. Изыхҟьеи насгьы абарҭ иахьа иҳамоу арбагақәа ҳзықәныҟәо, убарҭ аҵыхәтәанынӡа ишьақәырӷәӷәаны иҟоума ҳақәгәыӷыртә еиԥш? Ахыԥхьаӡара ихшьааларҭа иазгәанаҭоит Аԥсны ауааԥсыра хыԥхьаӡарала, милаҭла изеиуоу, хаҵеи ԥҳәыси, қалақь, ақыҭа иалиааз, инхо, иаҵанакуа, ԥсабарала аизҳара, мамзаргьы аигырхара аҟазар, амиграциатә ҭагылазаашьа ҳәа абарҭ ахыԥхьаӡарақәа. 2011 шықәса рзы раԥхьаӡа имҩаԥган ауааԥсыра рҭыҩра. Убри амҩаԥгара ҟалаанӡа 2007 шықәса инаркны аҽархиара иаҿын, аҽазыҟаҵара иаҿын. Уи даара акрызҵазкуа усуп, аамҭалагьы кыр аамҭа гоит. 2011 шықәса рзы иҳамаз ашәҟәҭыҩра ҵаҵӷәыс ироуит егьирахь есышықәса иҟаҳҵо аихшьаалақәа. Уи ишыҟаҳҵо усоуп, убри шьаҭас ишьҭыхны, 11-тәи шықәсазы иҳамаз арбагақәа, ииз, Аԥсны иаан инхаз, убырҭ зегьы еицҵаны, нас иагдырхәоит иԥсыз, иқәҵны ицаз уҳәа абарҭ ахыԥхьаӡарақәа рыла ашықәс анҵәамҭазы еихдыршьоит. Аха убри жәабран аказы абри ашықәс ҿыц уанҭало, ҵыԥхтәи иаҳҳәап, адыррақәа зегьы еихшаны, жәабран акы 2024 шықәса ҳәа иҳарбоит, аха уи 2025 шықәса рзы иарбоу арбагақәа роуп. Еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҟынтә ишәоуеит аинформациа, убарҭ, убри аинформациа лоуп нас шәусура шышьақәшәыргыло. Уи иаҳҳәап, амиграциатә маҵзура, егьырҭ аусбарҭақәа, ақыҭақәа рхадарақәа рҟынтә ишәоуеит. Шәеимадара зеиԥшроуи, ианаамҭоу, ишаамҭоу, ишәырҭома абарҭ ацифрақәа еиқәыршәаны? Есышықәсатәи ахыԥхьаӡара ихьшьааларақәа, атәылауаҩра аҭагылазаашьа ашәҟәынҵа аҭаҩра имҩаԥнаго ибзоураноуп ишҳауа адырраҭақәа. Абри атәылауаҩра аҭагылазаашьа ашәҟәынҵа аҭаҩра ЗАГС ҳәа изышьҭоу роуп. Убырҭ араион цыԥхьаӡа ирымоуп, аҭыԥантәи араионқәа зегьы еизганы аҭыԥантәи ахыԥхьаӡара ихьшьааларақәа, ҳаиҿкаарақәа уаагьы ыҟоуп, урҭ инарырҭоит, нас ҳа ҳахь иаарышьҭуеит. Ииз, иԥсыз, еилалаз, еилыҵыз уҳәа абарҭ адырраҭақәа ҳауеит. Убри закәанла еиҿкаауп, дара иадырбоит ақьаад аҿы, ииз иқьаад, иԥсыз иқьаад зҳәаз еиԥш, убырҭ зегьы ақьаад ианымкәа ҳара аихшьаала ҟаҳҵаӡом. Егьирахь абри амиграциатә ҭагылазаашьа, уи аҭакԥхықәра зду аҩныҵҟатәи аусқәа реиҿкаара, абри аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иалоуп убри аиҿкаара, паспортные столы рҳәоит, убарҭ роуп аҩныҵҟатәи аусқәа, ҭыԥ анырыԥсахлакгьы иҭыргоит, иҭарҵоит, акарточки учёта ҳәа иашьҭоуп урысшәала, ԥсышәала, убри аҭаҩра, аҭыҩра зырбо ахыԥхьаӡара убрахьынтәиоуп ишышьҭаҳхуа. Абри ииз, иԥсыз, инхаз абарҭ арбагақәа рҟны реиқәыршәараҿы маҷк ауадаҩрақәа аҵалоит. Убри зыхҟьои, сара изысҳәо, еснагь иҳамаӡам арбагақәа ҳәа зныкымкәа исаҳахьеит шәықәгыларақәа рҿы ишәҳәо, абри Урыстәыла ииз ахәыҷқәа убра ашәҟәы иахьҭаргало, нас анаҩс ара ианааилакгьы аамҭа анцалакгьы, иара ашәҟәы анырҭаххалакгьы, аиразаршаҳаҭга анырҭаххалакгьы ауп ианыҟарҵо ҳәа. Аха абри закәанла ирыдҵазар, уа ироуз ашәҟәы шәҟәуп, аха араагьы ианаамҭоу ашәҟәы рҭагалара азыҳәан астатистикатә рбагақәа ииашаны иҳаурц азыҳәан иҟаҵатәузеи шәара шәгәаанагарала? Закәанлагьы аиразыршаҳаҭқәа аҭагылазаашьа шәҟәык аҿоуп иахьадырбо. Убра Урыстәыла ииз, Урыстәыла дышиз анарбоит. Ара Аԥсны арбашьа закәанлагьы амаӡам, қьаадк ауп иҟалаша, ауаҩы дахьиз қьаадк аҿы ирбатәуп. Уи еилкаауп, аха Аԥсны атәылауаҩра иоуеит уи даниз инаркны. Убас ҭаугалар амуӡои, иаҳҳәап, Аҭараҿы? Убри азакәан аҿы иарбаӡам. Ҳара азинла иҳамоу убарҭ аЗАГС ҳәа изышьҭоу иаҳзаарҭиуа ақьаадқәа аус рыдулароуп. Урҭ иаҳзаармышьҭуазар, аус здаҳуло ақьаад уаҳагьы ҳауӡом. Уахь имнеизар, уи ақьаад ҳаҟынӡагьы иааӡом. Убри азы есышықәса, абри 12 шықәса инаркны, есышықәса абри аԥҳәыс лмал ҳәа иашьҭоуп, егьырҭгьы асоциалтә цхыраарақәа роуразы Урыстәыла ицаны ахшара зуа еиҳа-еиҳа есышықәса еиҳа-еиҳа иацло иалагеит. Ари уажәы ҳстатистикаҿы арбашьа амоуит. Ус мчыла иааганы ишәырба ҳәагьы изҳәо азакәан ыҟаӡам. Дара рымацара иааны иадырбароуп, аха убри рымацарагьы анаауа закәанла ишьақәырӷәӷәатәуп. Убра ахшара зауз абрахь иаазар, абри Аԥсны атәылауаҩра рымазар, убри ишадырбаша ҳәа џьара закәанк ԥҟарак шьҭыхтәуп. Уи аԥҟара ҳа ҳус аҿы иҟаӡам, уи зыӡбо ажәлар реизара, убри аҭагылазаашьа шыҟаз зныкымкәа ираҳҳәахьеит, убри рхы ааидкыланы идыриашароуп, ма закәанк аԥырҵароуп. Мамзар ас есышықәса еиҳа-еиҳа еиҵахоит ҳәоуп ари ҳхыԥхьаӡара ианарбо. Еиҵамхаӡеит. Ауаа шиц иуеит, еиҳаракгьы аԥсуаагь маҷымкәа имаҷӡам рира. Абри аиҿаԥшрақәа ҟаҳҵеит, абри азҵаарақәа нықәгылан, аҵарауаагьы ари ҳхыԥхьаӡарақәа ирыԥхьаноуп ишаарҵо, аха ахыԥхьаӡара даҽакала ашьҭыхра ҟалаӡом, иара ақьаад аус дууланы ыҟам. Аус дууло ақьаад алоуп ишыҟауҵо. Аха дасу икҿыҩра иара имдыруеи аҭагылазаашьа ас зыҟалеи ҳәа, хәыҷык уацклаԥшыроуп, еилукаароуп изыҟалаз. Аилкаара абасоуп ишыҟоу, абарҭ ахшара иуразы Урыстәыла ицеит, рхыԥхьаӡара ҳмоуит ҳәа зныкымкәагьы иаҳҳәахьеит. Аха убри ацхыраара аҭаны, иадгыланы акрыӡбароуп ҳәа егьырахь, мамзар ҳауаажәлар миит, инҵәеит ҳәа егьырҭ иахәаԥшуагьы атәыла бгеит рҳәоит. Атәыла бганы иҟаӡам, избанзар 12 шықәсазы ииз ахәыҷқәа 2018 шықәсазы ашкол ахь ицеит. 13 рзы ииз 19 рзы ицеит. Абарҭ рхыԥхьаӡара абас хәышықәса, фышықәса инеиԥынкылан еиҿаԥшуа ҳанааи, 500, 600-ҩык раԥхьа иҟазҭгьы, иизи актәи акласс ахь ицази рхыԥхьаӡара аиқәымшәара. Уажәы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа 1000 ахыҳәҳәо иҟалеит. Ари иаанагои? 1000 инареиҳаны ахәыҷқәа ҳзырбаӡам астатистика. Арахь изышәмырбои, нас иашәырба рҳәоит. Астатистика уи абри алатин бызшәоуп, статика. Абри апатреҭ ҭухызшәа убри ашықәс иаҵанакуа ақьаад убри иаурбароуп. Знык иаурба сцеит. Уажә хәышықәса рышьҭахь иааны иҟазҵогьы ыҟоуп, мамзаргьы ҵарахьы ианцалак, мамзаргьы атәылауаҩра анырҭаху, мамзаргьы ахәыҷ баҳчахь ианырго, сыздырам, ари аҳақьымцәа рахь ианырышьҭуа учет ҟарымҵоуаагьы, усҟан ианырҭаххалак иаауеит, аха уи абри ашықәс анҭыҵ ақьаад рырҭоит, уи ишиз ақьаад андырбалак ирырҭоит, аха уи шьҭа иара астатистикаҿ иаанагаӡом. Аиустициа аминистрраҿы ирымоуп абри аҟәша архив ҳәа иахьыҟоу, убра убас ашықәс нҭыҵ, нас ақьаад ҟазҵо убрахь иадырбоит. Ауасхыр, убри аҟәша ихадырҭәаауеит ауасхыр. Убри ауасхыр аҿы хәышықәса раԥхьа дима, 10 шықәса раԥхьа дима, шықәсык аԥхьа дыԥсыма, 11 шықәса анаҩс дыԥсыма ҳәа абри ауасхыр аҿы зегьы иарбоуп. Иарбоуп, аха абри аамҭала еихшьаны ирзыҟаҵаӡом, уи астатистикоуп иҟазҵо. Астатистика аԥсахра ҳамаӡам, абри даҽа иаауа ашықәсоума, 10 шықәса роума ауааԥсыра рҭеҩра ҿыцны ианааҳҵо, абри инвентаризациаҵас убысҟаны ҿыц иаҳарбоит. Нас уи шьаҭас ишьҭыхны иаауа ашықәсқәа еиҭа еиҭаҳаҩуа ҳалагоит, аха абри ауааԥсыра рҭеҩра рыбжьара иҟоу ашықәсқәа рҿы иҭырҳәцааны, еилкааны, ишахәҭоу зегь ҭыганы арбашьа ҳмоуит аҵыхәтәантәи ашықәса. Ааигәа-сигәа шәгәы иҭоума ауааԥсыра рҭаҩра, аиҭарҭаҩра, ус ҳҳәап, амҩаԥгара? Шәара ишәҳәахьан, ес 10 шықәса иаҭахны иҟоуп ҳәа. Избанзар, ҳара иахьа ҳаԥсҭазаара ганрацәала иаазырԥшуа, ҳзықәныҟәо адыррақәа роуп астатистикатә еилакы иаҳнаҭо, убарҭ арбагақәа ҳрықәныҟәоит, ҳхы иаҳархәоит. Азакәан ишарбо ала, ҳзакәан ыҟоуп абри астатистикатә мҩаԥгарақәа ирызку. Абри азакәан ишарбо ала, ашәҟәынҵара амҩаԥгара аԥшьгара зду аминистрра реилазаара ауп. Убыс иануп азакәан аҿы. Аминистрра реилазаара ианышьҭырхлак убри азҵаара, ахада ақәҵара идикылоит, абригь-абригь амш азы, абригь-абригь ашықәс азы абри ауааԥсыра рҭыҩра ҟаҵатәуп ҳәа. Нас ушьҭа убри иаҵанакуа аусура, иаҳҳәап, афинансқәа рминистр роума, ҳара ҳусбарҭоума, ҳара иҳадырҵоит убысҟан абри хыԥхьаӡара аҭаҩра амҩаԥгара. Егьырахьгьы ҳа ҳадагьы анаплакқәа рацәоуп убри иаднагало аус. Ақыҭанхамҩа аусбарҭақәа, араионқәа рҿы иҟоу аусбарҭақәа, абри апаспорт усбарҭақәа, ну, абри адгьыл усбарҭақәагьы, избанзар аҳәаақәагьы рбазароуп, ақыҭа цыԥхьаӡа заҟа, аԥшәмарҭақәа Аҟәа ақалақь аҿгьы заҟаҩ ыҟоу убырҭ аҭаҩрақәа, ЦИК ҳәа изышьҭоу абри абжьыҭира аныҟоу урҭгьы ирымоу ахыԥхьаӡарақәагьы, абарҭ зегьы еиҿартәны, еицҵаны, зегь гәаҭаны ишьҭыхтәуп, аус даараӡа идууп уи, ани џьоукы иаармарианы ирҳәоит, изымҩаԥыжәымгои ҳәа. Ари ас имариоу усӡам. Абри ақыҭақәа рхадацәа анышәҳәа, урҭгьы аднагалоит, хымԥада, избанзар, дара ишәзаарышьҭуа ацифрақәа шәрықәныҟәоит, аха иахьа убри ишақәнаго инарыгӡома рус, избанзар, са издыруеит, анкьагь ус акәын ишыҟаз, арахәыма, иара адгьыл ҵакыра шаҟа ыҟоу, ауааԥсыра уҳәа, нас алаҵатәи инаркны зегь ашәҟәы иҭаргалон, иахьатәи аамҭа азыҳәан ишԥаҟоу убри аганахьала? Убри иахьҭаргало ашәҟәы аԥшәмарҭақәа рышәҟәы ахьӡуп. Абас ҩышықәса раԥхьа ҿыцны еиҭа хәышықәса ицоит иара убри амҩаԥгара, ақыҭа хадақәа, абарҭ дҵас ирымоуп, абри ашықәс аҩныҵҟа ҩынтәгьы игәарҭоит аԥхынгьы ашықәс анынҵәо. Абри ақыҭауаа инарылаланы ирымоу, ирыхӡу хыԥхьаӡара уҳәа, аха абри ауааԥсыра ртәы ҳалацәажәозар, абри ахыԥхьаӡара атәгьы ҳалацәажәап ҳәа сгәы иаанагоит. Абри асовет ҳәынҭқарра аныҟаз ақыҭа усбарҭақәа реиҳабацәа дара рымҳәыр рыман. Печать. Амҳәыр рыман, ииз иԥсыз дара иҟарҵон абарҭ ақьаадқәа. Дара иҟаҵаны, нас ари араионқәа рахь ирышьҭуан. Уҩыза аҭагылазаашьа 30 шықәса ҵуеит иҟамижьҭеи. Уажәы раион цыԥхьаӡа убра итәоуп азагсқәа захьӡу, убарҭ роуп иҟазҵо абарҭ ақьаадқәа, ақыҭаҿ иизгьы иԥсызгьы рқьаадқәа дара роуп иҟазҵаша иҟоу. Аха ақыҭараҿы ауаҩы даныԥслак, иқьаад иманы иуацәа, иҭынхацәа шамахамзар убра ицаны, ақьаад ҟаҵаны ишахәҭоу, шамахамзар иҟарҵаӡом. Нышәынҭрақәа рыҽнаганы дыржуеит, ма рышҭаҿгьы даныржуа ыҟоуп. Зынӡаскгьы дмырбаргьы ҟалоит. Аха иаҳҳәап, ақыҭа ахада убри ауаҩы дшыԥсыз анидыруа, иара ақыҭа сиа далазар, ҟаҵашьагьы имаӡам иара, азакәанла имаӡам уи изыҟаҵара. Арахь ақалақь ахь дцаны ақьаад ҟаиҵартә еиԥш, абас иудуп ҳәагьы аӡәгьы имҳәаӡеит, азакәан аҿгьы џьаргьы ианӡам. Азакәан ҳамоуп, аҭыԥантәи аусбарҭақәа реиҿкаара, закон о местных органах власти, уа уи иарбаӡам зынӡаск. Убри азы уа ақыҭаҿгьы иаҳзышьҭымхуа рацәоуп. Иизгьы инадыркны, ахәыҷы дшиз идыруеит, абри ахшара аиурҭаҿы қьаадк рырҭо дышиз, иан, иаб. Аха ирымоу асиа ирзанҵаӡом, избанзар ашәҟәы ркӡам. Ианызҵогьы ыҟоуп, аха убригь закәанла ианӡам, избанзар абри атәылауаҩра аҭагылазаашьа ашәҟәынҵа аҭаҩра амаӡамкәа, абри ақьаадгьы ирҭаз ала уигьы азин имаӡам. Уахьгьы заҟаҩы арбам, шәазхәыци? Нас уажәы ҳгәы шьҭышәхит ганкахьала, избанзар ҳара адемографиатә рбагақәа еснагь акалашәа ҳарзыҟоуп, аԥсуа милаҭ аиқәырхара уи ҳара ҳхыдҵақәа ирхадароуп, еизҳауеит анаҳҳәо, ҳгәы шьҭнахуеит уи. Аха ҳзыцәшәаша ацифрақәа иахьа зыӡбахә ҳамҳәар иаҳа еиӷьу ҳәа акрыҟоума? Абри 75% ииз аԥсуаа роуп, есышықәса игәаҳҭозар, абри бжьаратәла. Иқәаз рахьынтә 75% аԥсуаа рхәыҷқәа роуп. Абри иԥсқәаз рахьынтә ҳахәаԥшуазар, 32% роуп аԥсуаа рганахь иԥсыз ҳәа абри ашәҟәқәа рыла иарбоу. Аԥсуаа ргәы казышьша ҳәа акагьы ыҟаӡам, абри зегь шахәҭоу, абри патриотизм ҵасала акәым, ма усгьы, иаҳҳәап, азакәанла иамуазаргьы, егьирахь аҩны итәаны акәымкәа ианахәҭоу, абри ашықәс аҩныҵҟа ииз иааны иадырбаат ашәҟәаҿы, иадырбар, иҵегь еиӷьхоит ҳдыррақәа, ҳарбагақәа. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган. Иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.